Y manera nos a conta bo ayera, tabata e dia cu e ekipo di Trend Alert a culmina otro exitoso campaña en conexion cu e celebracion di 10 aniversario di e programa mas sintonisa aki na ATV. Wel, awe Tessa ta conta nos ken ta e ganador maximo di e premio grandi di vakantie riba bo mesun isla. Adelante, Tessa. Despues di un campaña larguisimo, wel a yega e momento pa nos anuncia e ganador y mane boso sa, ayer nos anuncia den Trend Alert, e ta Danila Cruz. Danila no para kedo, pues el a traha pa gana e premio aki. Mane bo mes ta wak e pakete, Danila, tabata warda bo. Foi awe mainta nos a pone tur cos hunto pa asina baña un dushi vakantie ariba bo mesun isla. Kico ta e parti cu bo haya mas leuk di e premio? Dus e premio mes of e participacion? E premio. E weekend stay. Dus ya nos a prepara hopi ke men nos a bai ku santo bai buska santo blanco. Mi pobre kasa el a haya blar no tabatin kaminda di konta mi yu homber mi yu muhe y pero e tabata great e tabata hopi great. Dus tur hende a dumi un tiki. E tata basta trabou, des bankinan, bañanan y mi ta full stress ke mi kier gané, ora mi ke bai mi ta gané, si e ta pa mi ta pa mi no. Parce asina. Pasobra ora bo bo ta bisa weekend stay pero eigenlijk ta un tres anochi ta kuater dia na Amsterdam Manor y tur actividadnan pa henter bo vakantie tambe ta planifica manera bo sa bo ta bai riba catamaran un snorkeling trip, bo ta bai kore kabai tambe, catamaran ta ku Pelican Adventures, kabai ta ku Rancho Notorious. Bo ta bai un couples massage hunto, douche asina na Spa del Sol. Sí, despues di tur e trahamentu ki pa bo gana e premio. E dedenan ta cansa, no? No, mi sa. E ta maha hopi stress ke men. Ah, bo duna e stress? Sí, mi no a cushina tampoco ke men e mester a cushina haci tur cos limpi pa ami por. Ah, wel, awo bo ta bai bel e restaurant, pasobra manera bo sa bo tin dinner for two na Daniel's Steak and Chop, dinner for two na Azzurro y dinner for two na Amore Mio, ke men. Boso tur dos lo gosa di esaki. E ta bai ta mane un honeymoon riba bo mesun isla. Sí, e ta e ta prome ke bruid. Pero e ta leuk pasobra ya e verlovering t'ei dus e ta net oké. El a baha bon. Masha bon Danila. I kiko for e rest a baha leuk di e kampaña mes? Dus. E parti interakshon? So si tur hende a bisa mi ku bo tabata. Sí, e ta e ta manera ta bisa e ta hopi trabou pero E ta ta great pasobra bo ta conoce hopi hende, bo ta pidi hende pa like, dus y tur hende ta manda ba gane caba, ba gane, ba gane, dus e ta Awo ba gane caba. Y bo tin bo culi cups y bo tin bo pen pa bo por skibi nos un nota despues con leuk bo haña. Y nos ke wak potret, ke men kòrda manda nos potret. Sigur cu si. Bo ta bon den e collagenan einan, dus nos ta spera pa haña algo hopi leuk. Ora esaki ta un otro ganador di Trend Alert su campaña en conexion cu di dies aniversario. Woohoo! Lo tin mas. Asina abo tambe like nos page y abo tambe por participa. Mi ta sigur Daniela ta bole participa. Sigur cu si, mi ta pone e participa awo, mi ta tuma un break, nos ta wak kico e ta. Pero prome cu nos caba nos tin un regalo chikito pa Tessa, Susi ta bay entrega. Susi bay busca su papia fo'i. Uy, haci mi tata sa di esey. Dus e ta un cariño chikito. Ah, na mi, esey ta pa mi? Mi ta maya un Ooh. Dice esey ta pa ora cu nos drenta, anto e ora bo maki bin sinta chill bani cu nos bani pu. Ami tambe maki bin. Na mi wak Susi. Wow. Ki bo ta pensa? Nice? Bunita? Bunita bunita bunita. Well mi ta kere mi tambe pa bai gosa mi vakantie na mi mesun isla ora ki anto ta pas cu mi outfit oke? Si ta pas cu bo Masha danki pa tur cos. E tabata hopi leuk y Sigui cu bo bon trabou. E ta hopi great. Danki no. Danki. Hopi leuk. Hopi leuk, si. Pabien e ganador, definitivamente. Great! Ora bo ta duna pero bo no ta verwacht ku bo ta risibí. Korekto, hopi nice. Duna sin verwacht ku bo ta risibí semper, esun ei ta e mihó konsepto. Lokual ku ama haña mas great di henter e konsepto akinan ta e muchu muhé ta ta purba bisa e journey no ku el a el a ha tur e esfuerso ku el a hasi pa e por a gana e premio aki. Hopi great. Sigur ku si. Hopi hopi great.